nerus gempuru kitai pagi tu. Nyadi meransang bala ti bedau bisi tempat duduk awak ke ngambi tempat duduk kitai ya. Nyadi keterubah iya ngelalu ke semua penatai bala raban kitai ya nyengka Bisi bala ti keterubah kini enggau kitai begempuru ditu pagi tu. Bisi bala keterubah iya enggau kitai begempuru ditu pagi tu. Iya ke enda dikelala uji peda sepiak kiba kanan kita ka bisi enda dikelala. Okey. Ti nadai iya enggau tu sekali baru awakka Meransang kitai awakka setiap iku kitai ti datai pagi tu aku pechaya kitai datai enggau penuh pengarap ngagai Tuhan. Amen. Kitai arap Tuhan ti ba tengah-tengah kitai nya Tuhan ngereja utai ti ngelui ari peragam ati kitai. Ya. Nyadi nyangka uhh beserimbai enggau maya tu aku ngasaika nyangka kitai agi ngasai dalam suasana hiba kini. Ya siti utai kitai Ukai ku ngumbai lenyau siku orang tang iya dibai Tuhan pulai. Ya ba maya iya ti dibai Tuhan pulai kitai nemu pengawa ti udah nyadi ya baru menyadi kitai Witino ti udah dibai Tuhan pulai ngagai tempat iya ti seamai lalu awak ke nya ba aku mega ngasaika siti laban nyadi kitai Witino iya siko mega raban tauka ketuai ti enggau ngadaka CBC ke diatu iya dalam dua taun 2000 ya nyadi nya meh pengelama aku bekelala lalu begulai enggau iya sepemanjai 23 taun ya nyadi ngasai lebuh ninga berita nyau tesedu ga asai tang aku pechaya Tuhan lebih rindu ke iya nyadi nyengka enggau tu ngarika semua keluarga iya meri terima kasih ngagai semua bala raban kitai ti chukup iya kiruh chukup iya ngambi bagi dalam sepemanjai pengawa ti ngintu niang sampai ngagai iya ti dikubur demala pagi kemari. Iya nyadi awakka bala bisi awak terus meransang sida iya sebilik iya terus ngaga kaul enggau sida iya laban utai ti penusah ti Macham ti enda disadang kitai tang siti utai kitai begunaka pangan diri nyadika pengering iya, support, meransang. Nyangka kitai enda ulih meri duit ringgit tang leka jaku peransang ti lebih agi beguna iya, kaul ti lebih agi beguna. Nya iya. Ya, nyadi enggau tu kitai ka meda nama utai ke deka dikereja kitai semanjai minggu ti deka datai tu. Ya. Keterubah iya nyengka nya kitai merening ngagai pengawa kitai ti begempuru besampi tiap malam hari Tiga lalu tu terus meransang bala lalu enggau house group kitai mega nyadi terus meransang bala terus ngereja semua bagi pengawa nengah zone nengah house group kita masing-masing lalu awakka semua utai ke deka dikereja nya Ya, kitai pechaya dalam semua utai ti nyadi, nama Tuhan dimuliaka. Ya, nama Tuhan ditinggika kitai. Baik nya nengah house group, baik nya nengah pelayanan-pelayanan ti bisi ba gerija kitai. Ya. Okey, tu ila kitai terus update iya ba WhatsApp ngagai semua bala apai awakka kitai meda laban tu udah dengkah dalam WhatsApp bala apai. Ya, lalu Kitai terus deka nitihka nya nitihka utai ke dipadahka kitai ila. Ya. Nyadi au tu lalu tu mega mengkang di terus dipadah ngagai bala anak terus register iya ke bedau register terus ngemai madah ngagai semua bala anak-anak bala apai indai ke bisi anak ke sekian umur ke bisi ba Sunday School kitai tauka Children's Church kitai ya. Jadi awak ke terus ngambi bagi au tu ujung bulan tu enggau pun bulan semilan utai tu nyadi. Okey. Ya. Okey, nya aja berita kitai lalu terus meransang kitai awak ke terus ngambi bagi nama utai ke patut dikereja semua bala kitai. Jadi sekali baru Enggau tu neruska gempuru kitai, aku ngangkatka semua bala kitai, ya, ngangkatka kitai, kitai terus ngambi awak besampi, ya, ngagai Tuhan lalu. Pagi tu kitai bisi ngintu makai pengingat pemati Tuhan iya ba endur tu lalu pengawa tu awakka kitai sama-sama nyediaka pengidup diri empu, nyediaka ati kitai iya laban awakka ngamatka leka jaku Tuhan ai enggau roti ti ngelambangka darah enggau tubuh iya nya madahka pengawa iya ti udah tembu untuk semua bala kitai iya Tuhan udah nanggung Tuhan udah ngemai semua nya ba tubuh iya ngagai kayu regang Awakka setiap iku kitai ti udah ngelala Tuhan, ulih abi telih Iya, Tuhan ngeraika kitai. Haleluya Tuhan. Haleluya Apai. Kami meri puji ngagai Nuan Tuhan pagi tu laban kami nemu Tuhan ti chukup balat rinduka kami. Tuhan nya ti penuh enggau pengasih ti merekatka setiap pengidup kami. Lalu Tuhan nya nyadika pengering kami. Lalu Tuhan nya nyadika pengibun lalu nyadika pembela kami. Tuhan nya nyadika sumber ba setiap pengidup kami. Lalu pagi tu kami merening ngagai Tuhan terus ngandalka Tuhan. Lalu Tuhan nya bisi ba endur tu. Tuhan nya bisi ba tengah-tengah kami. Awakka sesuai nitihka peneka Tuhan. Tuhan terus merekat ngangkatka kami. Indah iya ti sakit Tuhan oh ngeraika kami. Tuhan ngeringka kami. Indah iya ti dalam pegumulan, dalam uh, uh, penusah mega Tuhan ti meri kami penghiburan. Roh Kudus Tuhan ti nyadika pengering setiap iku kami. Apai berekatka gempuru kami tu ari pun sampai ke penembu iya. Awakka utai ti badas terus nyadi ba tengah-tengah kami. Berekatka leka jaku Nuan, leka jaku ti idup, awakka setiap iku kami ti ninga nya meri pengidup ti baru, nya meri pengering, peransang ngagai setiap pengidup kami. Apai terima kasih, kami nyerahka awak ti chukup badas tu endur kami ngasaika hadirat Tuhan, mulia Tuhan bisi ba endur tu. Terima kasih Tuhan, terima kasih ke pemanah Nuan. Kami pechaya Tuhan ti badas nya, Tuhan nya ti nyadika pun berekat dalam setiap pengidup kami. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus. Amen. Amen. Yes, Lord. Dalam sepanjang minggu ti berat tu, arap pagi tu kita nyerah semua ngagai Tuhan. Kita deka madah pemanah Tuhan dalam pengidup kita. Amen. Laban Tuhan kita enda kala ngelengka ke kita. Tuhan cukup manah ke kita. Haleluya. Am kita belagu tu. Ku rindu nuan Pengasih nuan enda abis Pengidupku dipegai jari nuan Ari maya Ari maya ku dani Sampai suntuk ari Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan. Sekali kita madah ku rindu nuan. Ku rindu nuan. Yes Lord. Pengasih nuan enda habis. Pengidupku dipegai jari nuan. Ari maya. Ari maya ku dani. Datai suntuk ari Lagu ke pemanah nuan Tuhan. Mari kita pada sepemanjai penghidup kita. Sepemanjai penghidup aku. Yes Lord. Engkau semua, engkau semua sepur aku. Ku berlagu Lord. Mari kita pada ku rindu Tuhan. Ku rindu Tuhan. Yes Lord. Nuan ngiring ku nengah api Taja petang Nuan tetap semak kau. Siapa namanya? Nuan meh apaiku. Angkat, angkat ke nyawa kita. Ku hidup dalam pemanah Tuhan Tuhan. Sepemanjai penghidup kita, come on. Sepemanjai penghidup aku. Yeah. Gak semua sebut kami Tuhan. Sepemanjai. Pemanjai pengidup aku. Pemanah bisi enggau aku. Enggau semua seput kami. Enggau semua seput aku. Ku belagu. Saya lagi ada kepada ku rindu Tuhan. Kau masih bisi. Ku rindu Tuhan. Nuan ngiring ku nengah api. Taja petang, Nuan tetap semak. Come on music, come on. Nuan meh apai ku, Nuan meh pangan. Ku idup, ku idup dalam pemanah Nuan Tuhan. Hey! Sepemanjai pengidup aku. Yes, Lord. Pemanah bisi enggau aku. Engkau semua sebut kami. Engkau semua sebut aku. Kami berlagu. Mari kita angkat ke nyawa kita. Sepemanjai, yeah. Pemanjai penghidup aku. Pemanah bisi enggau aku. Engkau semua. Engkau semua sebut aku. Ku berlagu dalam pemanah Tuhan. Yes, Lord. Kita mana? Pemanah kau pengrindu seruran kau aku. Yes, Lord. Pemanah kau pengrindu seruran kau. Kami nyerahkan, kami nyerahkan penghidupku semua yang ada iman. Pemanah kau pengrindu seruran kau. Pemanah kau, pemanah kau pengrindu. Seruran kau. Yes, Lord. Pemanah kau pengrindu seruran kau. Kami nyerahkan semua yang ngagai Tuhan. Pemanah kau pengrindu seruran kau. Kita angkat nyawa kita itu. Sepemanjai penghidup aku, pemanah bisi Kau aku. Engkau semua sebut aku. Kami berlagu, ku berlagu ke pemanahan Tuhan. Sepemanjai penghidup kita ini. Sepemanjai penghidup. Yes, Lord. Pemandangan bisi Kau aku. Engkau semua, Engkau semua sebut. Kami berlagu ke pemanahan Tuhan. Kami berlagu, ku berlagu ke pemanahan Tuhan. Yeah. Ku berlagu ke pemanahan Tuhan. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Ku agungkan selamanya. Ku mau memujimu, ku selalu pujimu. Ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak Terima semua pujian. Kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kami mau memujimu, ku mau memujimu, ku selalu pujimu. Ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Mari kita belajar. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, namamu indah. Oh Yesus, ku cinta Kau selalu, ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Ku mau memujimu, kami mau memujimu, Yesus. Kau yang layak semua pujian, kemuliaan. Mari kita angkat suara kita. Kami mau memujimu, yeah. Oh. Ku selalu sembahmu. Yes, Lord. Semua kemuliaan bagi Tuhan. Hey. Semua kemuliaan dan keagungan tertuju padamu, Tuhan dan Rajaku. Segenap jiwa dan nafasku menyembah Yesus yang hidup. Semua kemuliaan, yeah. Semua kemuliaan dan keagungan tertuju padamu, Tuhan dan Rajaku. Segenap jiwa, yes, Lord, menyembah Yesus yang hidup. Semua kemuliaan, semua kemuliaan dan keagungan tertuju padamu, Tuhan dan Raja. Segenap jiwa dan nafas kami dan nafasku menyembah Yesus yang hidup. Semua kemuliaan dan keagungan tertuju padamu, Tuhan dan Rajaku. Segenap jiwa dan nafasku menyembah, menyembah Yesus yang hidup. Yeah. Semua kemuliaan dan keagungan tertuju padamu, Tuhan. Yes, Lord, segenap jiwa dan nafas kami, Yesus, menyembah. Segenap jiwa dan nafasku, yes Lord, menyembah Yesus yang hidup. Come on, CBC, segenap jiwa. Segenap jiwa dan nafasku menyembah Yesus yang hidup. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Kami mau menyembahmu, Yesus, seluruh hidup kami, Tuhan. Sepemanjai penghidup kami, Tuhan. Sepemanjai penghidup kami, Tuhan. Kami deka ninggi ke nama Nuan, Tuhan. Laban Nuan Tuhan ti hidup. Segenap jiwa dan nafasku menyembah Yesus yang hidup. Come on, CBC. Segenap jiwa, yes Lord, dan nafasku menyembah Yesus. Segenap jiwa, segenap jiwa, yeah. Dan nafas kami, Yesus. Segenap jiwa, yeah. Dan nafas kami, Yesus, menyembah Yesus ya. Segenap jiwa, segenap jiwa, segenap jiwa dan nafasku menyembah Yesus ya. Menyembah Yesus yang hidup. Oh, Kau Yesus yang hidup. Kami mau menyembahmu, Tuhan. Kami mau menyembahmu, Tuhan. Oh, yes Lord. Yes Lord. Jesus, Jesus. Kami mau menyembahmu, Tuhan. Kami mau meninggikan namamu. Sebab kau mulia, Tuhan. Kau Allah yang hidup. Kau Allah yang hidup. Kau Allah yang hidup. Oh, dengan segenap jiwa kami mau menyembahmu, Tuhan. Oh, yes Lord, terima kasih, Tuhan. Nuan manah, Tuhan. Yes Lord. Yes Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Yes Lord. Yes Lord. Maya ku merening nuan ti tuchi. ka nyembah Yes Lord Jesus Ku nyembah Ku nyembah Kebuah kami Tuhan Yes Lord Ku nyembah Nuan Tuhan Nyembah Hey Kami nyembah Tuhan Ku kan nyembah Tuhan We worship you, Lord. Ku nyembah Kebuah kami, kebuah ku hidup Ku kan nyembah Tuhan. Sip kita belagu tu sekali dah. Ku nyembah Tuhan. Ku nyembah Tuhan. Ku nyembah Kebuah kami, kebuah ku hidup. Yes, Lord. Ku kan nyembah Tuhan. Ku nyembah Ku nyembah Kebuah ku hidup Ku kan nyembah Tuhan. Ku nyembah Tuhan. Ku nyembah Tuhan. Ku nyembah Kebuah kami Kebuah ku hidup Ku kan nyembah Kami nyembah Tuhan Tuhan. Ku nyembah Kebuah ku hidup Ku kan nyembah Sebuah kita hidup Kita dekat nyembah Tuhan Kami dekat nyembah Tuhan Tuhan Nama kebuah kami hidup Laban kami dekat nyembah Tuhan Mesai ke nama Tuhan Meninggi ke nama Tuhan Oh haleluya Nang amat Tuhan Haleluya Kami datai nyembah Tuhan Kami datai ngemesai ke nama Tuhan Kami datai mengagungkan nama Tuhan ba tempat tu. Di seluruh kehidupan kami. Di semua utai kemisik kami. Di semua pengeriang kami. Di semua utai te, oh Tuhan, kau yang kerja kami. Kami dekat datai nyembah Tuhan, ba pelataran Tuhan tu. Oh, ba tempat Tuhan tu. Oh yes, haleluya. Harap ini nyembah ya. Kami nyembah Tuhan Nyembah Tuhan Ku nyembah Kebuah kami Kebuah ku hidup Ku Pengelemi kami diangkatka. Lebuh kami ngelembah Nuan, pengelemi kami diganti enggau pengering ti datai ari Nuan. Lebuh kami nyembah Nuan Tuhan, oh, kekurangan kami diganti enggau pengelebih ti datai ari Nuan. Lebuh kami nyembah Nuan Tuhan, utai ke enda ulih dikereja kami dikereja Nuan. Lebuh kami nyembah Nuan Tuhan, oh dia Nuan ngayanka Nuan ku dalam pengidup kami. Lebuh kami nyembah Nuan Tuhan, Nuan datai ba pengidup kami. Nuan bejaku ba pengidup kami. Nuan meransang kami, Nuan ngangkatka roh kami nyembah Nuan begulai. Yes. Hallelujah. Ya Jesus. Oh, oh. Terima kasih. Hallelujah. Jesus. Aku nyembah. Lebuh maya kita berdiam ngagai Tuhan. Hallelujah. Semua utai kena kual kita. Semua utai ti berat ba pengidup kita. Utai nya diangkat ke oleh kuasa Tuhan ti pemadu eh besai. Nya alai kita patut nyembah ya. Nya alai kita patut ngeninggi ke nama ya. Nya alai kita patut ngemesai ke ya lalu menjemput dia di tengah-tengah kehidupan kita. Hallelujah Jesus. Harap kita berlagu sekali lagi. Kita nyembah Tuhan. Jesus, Jesus. Kita yang lagu tu baru. Maya ku merening tuji mati Utai kelingi ku nyadi ayu ka penampak. Maya ku ngasai pengerindu Hallelujah. Maya ku ngasai pengerindu. Utai kelingi Ku nyadi ayu ka penampak. Nyembah Nuan. Ku nyembah Kebuah kami Kebuah ku hidup bukan nyembah Tuhan. Kita ngangkat ke nyawa kita. Sembah Tuhan. Nyembah Tuhan. Ku nyembah Tuhan. Sepanjang penghidup kami Tuhan. Kebuah ku hidup ku kan nyembah Kebuah ku hidup ku kan nyembah. Hallelujah. Hallelujah. Terima kasih Tuhan. Dalam minggu ti paling lelak, kami kau menikmati hadirat Tuhan. Tama dalam pelataran rumah Tuhan. Kami seminakan nyembah Tuhan. Oh, belelak dalam hadirat Tuhan. Ngasai ke ibun Tuhan. Yes, Lord. We just want to enjoy your presence. Menikmati hadirat Tuhan. Waktu pengerian kami dipulihkan. Oh, kekuatan kami dipulihkan. Yes, tenaga kami dipulihkan. Semangat kami dipulihkan. Kehidupan kami dipulihkan. Oh, dengan hidupmu. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh. kasih ke pemanas Tuhan. Terima kasih ke pengerindu Tuhan. Terima kasih ke semua pengawa tu udah digaga Tuhan dalam pengidup kami. Jesus. Terima kasih. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Puji nama Tuhan. Amin. Haleluya. Jesus. Amin. Haleluya. Haleluya. Kita deka nyendia ke diri empu kita. Ngambi pemakai Tuhan. Jadi, jadi ku ngangau ke pastor. Kita tahu duduk dulu. Yes. Dalam jamuan kudus aku deka macha ba satu Korin ti selalu dibacha kitai ngelama tu. Ba satu Korin 11 bepun ari ayat ke 23. Laban aku udah nyambut ari Tuhan ajar ti diberi aku ngagai kita. Malam Tuhan dijual, Iya ngambi ruti, meri terima kasih ngagai Allah Taala. Mechahka ruti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka kita. Baka nya mega, udah iya tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku. Reti nya, genap kali kita makai ruti tu, lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madahka pemati Tuhan datai ke iya datai baru. Ayat 28. Nya alai genap iku orang patut ngabas diri empu dulu. Udah nya baru makai ruti nya lalu ngirup ari mangkuk nya. Laban enti iya enda ngelala diri empu tubuh Tuhan, lebuh iya makai ruti nya lalu ngirup ari mangkuk nya, iya ngukum diri empu lebuh iya makai enggau ngirup nya. Leka jaku Tuhan ngingatka kitai. Madah ngagai kitai dalam jamuan kudus. Kitai ngingatka penembu pengawa iya ti udah mati ba kayu regang. Dalam jamuan kudus, jaku Tuhan madah, Iya mechahka ruti nya lalu nyebut, Ambi tu. Laban nya nyadika tubuh iya. Nyadika tubuh Jesus Kristus ti udah mati diungkupka tiap iku orang ti arapka iya. Ukai semina iya mati aja udah nya hari ketiga iya angkat baru. Iya angkat baru ngalahka semua kuasa pemetang. Semua kuasa dosa. Munsuh ti penudi andal dialahka iya, iya nya pemati. Lalu lebuh kitai ngambi jamuan kudus tu, kitai bekunsika pengidup. Kitai bekunsika pemenang. Iya tu udah disemayaka Tuhan ngagai tiap iku orang ti arapka Iya. Lalu udah nya iya mega madah, iya ngambi mangkuk lalu nyebut, Mangkuk tu, ai anggur tu ngelamangka darah iya kena iya nanggam sempekat baru. Jaku pasal sempekat pengasih Allah Taala ngagai tiap iku kitai. Lalu darah nya mega nyadika genselan tiap iku kitai. Nya alai lebuh kitai ngambi jaku Tuhan madah, kitai mesti nemu kitai tu iya nya tubuh Kristus. Abas ati diri empu. Laban lebuh kitai ngambi iya sebarangan enda nemu diri empu tubuh Kristus. Kitai ngambi iya enggau baka kena hormat iya, baka kena ngingatka penembu pengawa iya. So nya alai leka jaku Tuhan madah, awakka kitai belajar ngabas ati diri empu. Awakka kitai nemu pengidup tu iya nya tubuh Kristus. Tuhan Jesus, terima kasih ke pemanah Nuan. Nuan ngingatka kami dalam jamuan kudus tu ngingatka kami pasal penemu pengawa nuan ba kayu regang. Pia mega nuan ngingatka kami, kami tu iya nya tubuh nuan. Iya ti udah dibeli enggau darah tuchi nuan. Nya alai sampi kami pagi tu Tuhan. Awakka nuchi mersi pengidup kami lalu berekat jamuan kudus pagi tu ngagai tiap iku bala awakka kami amat-amat nemu lalu ngingatka penemu pengawa Tuhan lalu kami deka ngasaika pengasih nya kami deka ngasaika penemu pengawa nuan nya ba tubuh ba pengidup kami. Jesus, terima kasih berkat semua utai tu dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Aram kita ngambi sertai. Engkaulah Tuhan hidupku Kau berikan hidup yang baru Caramu menyucikan Pulihkan hatiku Ku nyatakan kaulah segalanya Engkaulah sumber pengharapan Kuasamu sanggup menyembuhkan jiwa Jiwaku pun berserah hanya kepadamu Yesus kaulah segalanya Karena salibmu ku hidup Karena salibmu ku menang Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mukjizatmu karena karena salibmu ku hidup karena salibmu ku menang Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mukjizatmu karena salibmu karena salibmu. Karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizatmu di hidupku. Amen. Tegal regang nuan Tuhan. Nya ti meri kami pengidup. Tegal regang nuan Tuhan Jesus. Laban regang bejaku pasal penemu pengawa nuan. Nya ti ngasuh kami bisi pengidup-pengidup ti meruan belama iya. Ngasuh kami bisi pengadang di dalam nuan Tuhan. Naka mah pemesai pengasih nuan. Jesus, kami nyebut terima kasih. Dalam semua utai ti ditempuh kami, dalam semua utai ti ditujah di tengah kami, kami nyebut Tuhan, terima kasih. Laban nuan ti nyadi ke pengering, nyadi ke pemun pengidup kami. Nuan menang, kami menang begulai ke nuan. Dalam nama Jesus, kami dah besampi. Amen. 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 Dalam hadirat Tuhan mega kita dekat nunjuk ke piring pemerik kita ngagai yang mana kita berdiri baru lalu kita dekat gerah kita ngagai Matthew ke piring kita setiap lagu sambil kita nunjuk ke piring pemerik kita ngagai yang sebenarnya kita bersampi Tuhan Jesus ku nyerah ke piring pemerik tu ngagai jari nuan Tuhan awak ke semua piring pemerik kami berpuan ari hati ti udah dikudus Nuan ngingat ke kami pagi tu Tuhan kami tu ianya rumah Nuan kami ngejuak ke piring berpuan ari kami ti udah dikudus ke Nuan jadi ke rumah Nuan piring-piring ti bau rengut dan juak ke kami tu Tuhan ngagai Nuan dalam nama Jesus Tuhan jauh pelepas kami kami dah sampai. Amen. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, namamu indah. Yesus, ku cinta kau selalu. Ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Yesus, Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, oh Yesus, ku cinta Kau selalu. Ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Ku mau memujimu, ku mau memujimu, ku selalu pujimu, ku mau menyembahmu, ku Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kami mau memujimu, come on. Ku mau memujimu, ku selalu pujimu, ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kau yang layak, Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya. Harus bisa kita pada sebuah kemuliaan, semua kemuliaan dan keagungan tertuju padamu Tuhan, dan segenap jiwa, hey, dan nafasku menyembah Yesus yang hidup. Semua kemuliaan Semua kemuliaan Dan keagungan Tertuju pada Tuhan Tuhan dan Rajaku Segenap jiwa dan nafas kami Yesus Menyembah Yesus yang hidup Menyembah Menyembah Yesus yang hidup Haleluya. Terima kasih Tuhan. Semua piring pemeri ti dijuak kami baka ke pagi tu. Deka nyadi piring pemeri ti bebau rengut ngagai Nuan. Lalu ngemulia lesa ngerindu ke ati Nuan. Jesus terima kasih ngagai segenap jari ti rindu ngenjuk piring pemeri sida ngagai rumah sembiang Nuan. Berekat sida iya enggau belimpah-limpah enggau berekah ti datai ari serega. Lalu iya baka ai sungai ti enda kala putus, ti enda kala rangkai, membasahi, nyiram semua utai tanam lalu tumbuh enggau segar. Jesus, kami bebasaka Nuan ngagai semua utai ke diberi Nuan ngagai kami, lalu nya alai kami ngenjuk iya pagi tu. Terima kasih Tuhan berekat ke semua tu kena mulia ngemesai lalu ngelekai ke perintah Nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi. Amen. Sebab jari ke Tuhan pagi tu. Lalu enggau tu mega kita ngangau ke bala anak kita. Enggau pengajar sida datai ke mua kita. Ya. Come here. Hallelujah. Okay, baik bala anak kita. Amen Jesus. Ya. Wow. Amen. Hallelujah. Jesus. Aram kita besampi ke sida ya. Hallelujah Jesus. Apai kami di serega kami nyerah ke semua bala anak kami ngagai jari nuan pagi tu sida iya rindu datai ngagai rumah sembiang nuan sida iya rindu ninga jaku nuan sida iya rindu nitih ke nuan lalu rindu ngasi ke jaku nuan Berekat bala anak kami tu. Ari anak kami tu mega mayuh kereja ajih nuan dibantaika nuan. Pemanas nuan diayanka nuan. Berekat nuan dicurahka nuan. Guna pengidup sida iya ari mit sampai ke sida besai sampai belama-lama iya. Berekat bala pengajar ti ngajar sida iya Tuhan enggau penemu dalam ti datai ari nuan. Rinduka sida iya. Terima kasih Apai. Oh kami sebagai gereja memberkati anak-anak kami tu. Dalam nama Jesus kita semua dah bersampi. Semua nyebut. Amen. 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 Haleluya. Okey. Selamat pagi semua. Nya nemu jaku Korea. Annyeonghaseyo. Laban bisi orang Korea datai ne Ren. Datai agi Kuching ngaga konsert ne. Ya, annyeonghaseyo. Haleluya. Aram muka ngagai aku. Tu udah dikunsi aku beberapa hari ti lepas. Ba 2 Timoti bagi 4 ayat 7. Haleluya. Okey, sebagai asas kitai pagi tu kunsi aku iya nya 2 Timoti 4 ayat 7. Minta ampun. Munyi tu ku ayat Tuhan ditu. Aku udah bebendar belaban, aku udah datai ba adan, lalu aku agi mengkang bepegai ba pengarap. Ayat lapan ku neruska nya. Berengkah ari diatu mekuta pengelurus udah ditaruh ke ba aku ti deka diberi Tuhan, Hakim ti lurus ngagai aku lebuh hari nya ila. Lalu, ukai semina ngagai aku aja tang mega ngagai semua orang ke lelengau deka meda pegari, meda iya pegari. Nyadi dikerindu ke dalam Tuhan, aku ka ngambi bagi keterubah nya aku udah belanda bebendar belaban, ku iya. Au, lalu aku udah datai ba adan. Aku udah bebendar belaban dalam Ya, okey, thank you mata pun. Terima kasih. Sila wow ya, nya baru terang gitu. Terima kasih Tuwita. Ya. Tu iya nya jaku uh, Rasul Paul ba pengujung pengidup iya. Ya. Dituju ke iya ngagai Timothy. Lalu jaku tu mega aku pechaya dituju ke iya ngagai kitai baka ke pagi tu. Ya. Aku udah belanda, udah belaban, bebendar belaban. Enti kitai meda ba Epesus bagi enam ayat 12 tu. Ya. Jaku dia nya nya belaban, reti nya tadi beperang. Ya. Laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau darah, tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban perintah, ngelaban kuasa dunya ti petang tu enggau ngelaban roh ti jai di langit, ku iya. Laban kitai ukai belaban ngelaban isi enggau darah. Menyadi ti dikerinduka dalam Tuhan Jesus. Genap iku kitai bisi Lumba pengarap ke diri empu amai. Ya, lagi kitai meda ya. Lalu kitai bebendar belaban. Ya, belaban dalam lumba nya, belaban dalam main nya. Nya alai jaku Tuhan madah eh, sedadu enda ulih begulai enggau pengawa orang ke ngereja pengawa periman. Orang ti bumai mesti orang ke terubah iya bulih hasil ari utai ti ulih iya. Nyadi jaku ditu tadi genap iku kitai bisi pil, bisi ladang, bisi pengawa Dia meh kitai belaban. Ya. Dia meh kitai belumba. Dia meh kitai nya tadi betempuh enggau mayuh macham utai. Aku ti ingat ke jaku Matthew tadi, dalam minggu ti penuh enggau pengelelak tu ku iya. Ya amai mayuh kitai lelak minggu tu. Ukai semina lelak ari tubuh, tang lelak mega ari semengat kitai. Amen. Lelak mega ari segi emosi kitai. Lelak mega ari segi mayuh utai ti ngachau runding kitai. Menyadi kitai belaban. Lalu kitai belaban, kitai beperang ngelaban, ukai ngelaban isi enggau darah tu aja, enggau dagin, utai ke ulih dipeda kitai tu. Ha? Tang kitai belaban enggau semua pemerintah, kuasa perintah, ha? kuasa dunya ti petang tu, enggau roh ti jai ti enda dipeda kitai. Nyadi kitai belaban dalam dunya nya tadi. Ya. Nyadi bendar amai kitai belaban. Ya. Nya alai dalam kitai belaban enggau bebendar nya tadi, kitai deka begunaka mayuh macham kitai deka betempuh enggau mayuh macham utai deka nguji sereta ngelabuhka kitai, ka ngelemika kitai. Mungkin kitai mega belaban ari segi financial kewangan kitai. Kitai belaban ari segi Ruang bilik kitai, hubungan suami isteri, anak, apai indai, kitai belaban ba tempat kereja kitai, kitai belaban ba ministri kitai. Ya, kitai beperang ba tempat nya. Ya, mayuh utai ti deka datai nyerang kitai. Nyadi serangan nya datai ari segenap penjuru. Jaku Tuhan madah ari atas, ari baruh langit. Ya, reti nya serangan nya dari empat penjuru nyerang pengidup kitai lebuh kitai tu tadi Arap ke Tuhan siku aja. Reti nya semua kuasa pemetang tu tadi iya trigger sida iya. Trigger reti nya tadi. Iya udah enda selesa laban nuan dempu Tuhan Jesus. Au. Nuan nyadika satu ancaman ngagai pengidup iya. Au, ngagai kuasa pemetang tu. So, iya enggau naka ulih menggerakkan seluruh tentera iya. Ya, kuasa pemetang tu tadi alert. Ya, tang nya meh kebuah kitai tu belaban. Ya, ba diatu dalam situasi ti baka tu kitai belaban. Ya, kitai belumba. Ya. Dalam kitai deka datai ba adan. Aku ngambi siti chunto ba Daniel. Ya. Tu chunto baka ni iya belaban dalam dalam lapangan iya, dalam kangau iya, dalam iya ti nerima kangau iya. Ya. Maya nya orang Israel ditangkap lalu dibai ngagai Babilon. Raja sida iya, Raja Sairus ditangkap. Ya. Lalu Raja Nebukadnesar tu tadi lalu nangkap semua orang ti kering. Keturunan raja, keturunan orang dipepangkat, keturunan orang ti kering lalu dingkah ke iya ba istana raja lalu ditrain iya agi biak sida tu. Ya. Lalu dilatih iya. Keterubah iya nya tadi kita ngingatka jaku Tuhan semua utai nya ke nyadi pulai ke pemanah. Amen. Tang bagi sekeda orang mungkin enda meda, wah Abis masa depan sida tu. Abis masa depan bansa orang Israel udah nyadi tahanan. Tang lebuh sida iya datai dia. Peperangan pertama ti dilalui Sedrak, Mesak enggau Abednego iya nya tauka Daniel sida empat tu tadi iya nya kekudusan pemakai raja. Satu, untuk sida nyadi orang ti dipilih dengkahka ba istana raja, sida mesti makai ngirup ai wain, ku iya, wine tau, ngirup ai arak, pemakai raja. Ya, kelimpah ari pemakai ti manah. Au, tang siti utai nya tadi iya madah ditu ba Daniel bagi satu, sida mega mesti ngirup ai arak. Au. Kekudusan. Penuchi pengidup sida iya. Ari mit, sebedau iya melayani, sebedau iya deka ngaul enggau lebih dalam agi, sebedau iya diguna enggau lebih besai agi, diuji. Lalu Daniel madah, Anang meri kami pemakai raja. Mungkin pemakai raja nya bagi orang ti enda ngelala Tuhan nya nyamai, enak, istana, banquet, pemakai besai dihidangkan. Kapit mirah dihidangkan, mija emas dihidangkan. Wow, kan? Kapa nulak? Ya. Keistimewaan sapa ulih datai ba tempat tu? Empa aja. Nyamai, first class, lima bintang hotel menyajikan makanan. Pemakai istana. Tapi satu, aku ngai ngamah ke diri. Iya enda ngamah ke pengidup iya. Ya. Beri aku timpuh sepuluh hari, ku iya. Aku enda makai pemakai raja, aku enda ngirup ai bisa tu. Ti dalam timpuh hari tu, sepuluh hari tu aku gagal. Peperangan pertama iya menguduskan kehidupan iya lebuh iya dengkah ba istana raja. Dalam kandang sepuluh hari, kita macha aku semina nyeritaka aja ba Daniel bagi satu nya tadi. Udah timpuh sepuluh hari diberi ngagai iya, lalu sida sepuluh iku, sida tadi empat iku tu tadi dipeda lebih kering agi, lebih sihat agi, lebih bepenemu agi. Malah jaku Tuhan dia madah sepuluh kali lebih pandai ari semua orang te nyadika nama nya tadi penasihat raja ke dilatih chalun-chalun nya. Ya ti kitai meda ba Donald Trump pu cherita suba nya kati nama nama program nya. Ha apprentice nya apprentice. Orang ti dilatih deka ngangkat ke nyadi CEO, nyadi manager, nyadi director, nyadi orang ti bepangkat besai, orang ti megai utai. Lalu sida maya nya beketu meh sida dinya. Sebenarnya nya model nya ari diambi ari Bup Kudus ti. Amen. Ha peda ya. Apprentice program ngelatih usahawan. Ha ngelatih orang ti megai pengawa pengawa ti besai. Lalu raja tu ngelatih sida iya. Train sida ari mit. Tang Daniel madah, Aku enggai ngamahka pengidup aku. Dalam sepuluh hari, iya sida iya lebih kering, lebih sihat, lebih pandai, jaku Tuhan madah sepuluh kali lebih pandai. Amen. Bacha abis ba Daniel nya dia kitai meka meda. Nya jaku Tuhan ukai tu. Sepuluh kali lebih pandai ari orang bukai. Chalun-chalun ti bukai ba nya laban iya enda ngamahka pengidup iya. Wow, peperangan pertama berlaku adalah ba istana raja nya tadi. Wow, ujian pertama. Lalu kedua, udah nya Tuhan lebuh iya bebasa ke Tuhan enda ngamahka pengidup, Tuhan meri siti kurnia ti orang bukai nadai bisi kembuan. Iya nya nemu mentafsir mimpi. Wow. Tuhan meri iya siti utai ti nadai diberi ngagai orang bukai. Semua manang, semua beliau, semua orang ke nemu tilik enda ulih meda mimpi raja. Kedua, ba ayat dua, Daniel bagi dua nya tadi. Ya, raja tusah ati. Raja madah enti semua kita tu ulih nemu mimpi aku ku iya. Raja enda madah mimpi enti kita meda. Sanu aku bisi mimpi malam tadi. Mimpi aku beketu nama runding nuan, nama reti mimpi aku tu. Kan? Tapi raja tu madah aku enda madah ke mimpi aku. Tang aku ka nemu kati ulih kita nya nemu mimpi aku lalu nemu reti mimpi aku nya tadi. Kedua, Ari pemeri iya ti bebasa ke Tuhan, lalu pemeri nya dipegai iya sampai iya mangku pengawa ti besai beperang ba istana raja. Nya panggilan iya nya ba istana. Au, Daniel lalu iya besampi ngagai Tuhan. Lalu semua orang ke maya nya, ti kitai meda ba cherita Daniel bagi dua, aku enda macha iya tang aku becherita ke baka nya aja. Ti kita, ku Raja madah, enti kita enda nemu mimpi aku tu. Oh, sapa orang ke nemu enti kita enda madah nya nyelai enda. Oh, iya nadai nemu madah nama mimpi iya. Aku satu, dua iti tugas assignment ke diberi ngagai orang semua penyanding penemu iya. Satu, nuan mesti nemu nama utai ke mimpi aku malam tadi. Kedua, nuan mesti nemu nama reti mimpi aku nya malam tadi. Wow, luar biasa. Ti kita enda nemu ku iya dia tubuh kita nya tadi deka dicharik. Ukum Raja Nebukadnesar kasar, kejam, sadis. Sadis reti nya orang ka merinsa ke orang deh. Tubuh kita deka dicharik, dikoyakkan lalu semua kita sebilik deka dirusak lalu semua kita deka dibunuh magang. Tang lebuh Daniel ninga nya, iya minta timpuh diberi. Ya. Beperang laban sida ba maya nya entara idup enggau mati. Nadai siku orang nemu, nadai siku orang landik, nadai siku orang nemu ulih peragam nama mimpi raja. Tang nya meh peperangan kedua ba pengidup Daniel. Iya nya betunga mua enggau pemati. Satu, semina kekudusan, pemakai, utai ti simple. Au, bagi kita kitai kena ulih menagan menahan nafsu. Kedua, iya nya betempuh enggau pemati berat. Tang Tuhan udah meri iya pemeri, iya nya landik pasal pengawa mimpi, meda mimpi. Okey. Ya. Aku tingat ke kami rumah panjai suba tu cerita kelia. Au nyadi ke cerita aja. Jadi kenap kali ba rumah panjai kami bisi sangkuh tenung. Sangkuh sumpit lalu bisi sangkuh ujung nya. Ditu agi meh dipegai sida iya. Nya orang orang bukai bala tu rumah ke ngempu. Jadi genap kali orang bisi mimpi, genap kali orang bisi penyakit, genap kali bisi utai nya datai, sida iya datai ngagai siku orang tu. Ya, ba rumah panjai kami, tunggal-tunggal aku. Lalu iya orang nya lalu madah ke mimpi iya, orang nya lalu madah nama ke penanggul iya, dia lalu nepak nepak sangkuh iya enggau depak jari. Lalu dia tarit ke iya, pusin ke pia baru, tarit berapa kali, dia nya iya lalu sukan. Semua meda saksi rumah panjai. Engka kita kala kita meda nah. Yang ti maya nembiak diatu enda nemu utai nya asal aku. Ya, cerita ti nya aja cerita gambaran banding aku enggau ka mengait ke enggau cerita Daniel tu tadi. Ya. Oh tu sedepak dua tunjuk aku tu. Sedepak aja pi sangkuh tu. Durut dia baru dia nya panjai ke amat mata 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 meda. Nang mata meda. Ya. Dua jengkal sangkuh nya ulih betambah panjai. Au nya mandak ke cerita aku enggai manjai ke nya agi. Ya, oh tu amai metu utai ke beketu ku iya. Ya, lalu nya tindakan seterusnya orang nya tadi lah. Okey, nya pengawa pemetang. Au bechuan ke ba sangkuh. Nyadi Daniel tu diberi Allah Taala. Amen. Penemu dalam ti diberi Tuhan meda mimpi, nemu reti mimpi, nama tuju mimpi, lalu mimpi nya tadi nyelamatka sida iya, lalu nyelamatka orang bansa Israel. Ministri Diniha ba istana depun ke enggau pemakai. Kedua, lebuh iya bebasa ke utai te mit, ya, iya nya enda ngirup arak. Dia Tuhan meri iya pemeri. Lalu pemeri nya dikena iya nyelamatka bansa Israel. Satu, pemakai. Sepuluh hari kaban enda makai utai ti nyamai. Dua, iya diberi mimpi, pengelandik pasal mimpi. Tiga, iya mega diberi landik agi pasal mimpi. Iya diasuh besa, dia lebuh iya besampi enggau bepuasa enda makai pemakai ti manah 21 hari. Iya mega nerima jawapan ti datai ari Tuhan. Nya cerita Daniel. Aku mencabar kitai baka pagi tu. Uh, bagi cabaran durungan, ke cabaran durungan. Ti nuan deka ngambi satu langkah. Mungkin nya orang ke dikerindu ke nuan. Mungkin nya orang ti kesayauka nuan, lalu nuan deka meda utai tu nyadi ba pengidup nuan. Nyingkang sesingkang, nyingkang ke mua, maju. Aku baka ka baka Daniel Tuhan, ngai ngamahka pengidup aku. Aku deka baka Daniel Tuhan, ngai ngayahka pengidup aku. Aku beka baka Daniel Tuhan, ngai kompromi enggau tawaran ti bisi ba dunya tu. Ya. Amen. Satu. Ya. Kedua kita meda keperluan. Ya. Oh, menyadi aku tu beguna ke keselamatan. Menyadi aku tu beguna ke pengerai. Menyadi aku tu beguna ke mujizat Tuhan. Menyadi aku tu beguna ke tulung ti datai ari nuan. Aku ka breakthrough dalam pengidup iya. Nyingkang nuan ke mua baka Daniel. Sanggup ngambi risiko, sanggup ngambi tanggungjawab, sanggup ngam belaban, rindu diguna ka belaban dalam lumba pengarap nuan nya. Ya. Satu, aku udah bebendar belaban. Bendar iya belaban dia. Ti kita meda cerita, cerita nya panjai aku enggai um, kita empu macha nyadi ke rindu kita macha cerita Daniel nya tadi ya. Step-step ti dilalui iya. Anak-anak muda bangkit ba gereja kitai tu. Aku percaya Tuhan melakukan sesuatu. Amai taun tu, amai masa tu, minggu tu memang minggu ti paling lelak kitai. Tang jaku Tuhan madah, datai ngagai aku, datai ngagai Tuhan. Satu, aku udah bebendar belaban. Aku ti ingat lebuh kitai muji enggau nyembah Tuhan tadi. Ti ingatka pengidup Paul. Okey, nya Daniel, aku ka becerita pasal pengidup Paul mimit. Paul tauka Saul ya kita nemu cerita iya baka ni iya nerima Tuhan, iya bejai, iya deka ngelaban orang Kristian, deka munuh orang. Ya, tang lebuh iya betemu enggau Tuhan, mata iya buta, lalu udah nya iya lalu nyerahka pengidup diri ngagai Tuhan. Tang penguji ke seterusnya dilalui iya, iya dijil. Wow. Iya dijil enggau Silas ketegal meritaka Injil. Ya, iya dijil di dalam penjara, diikat, ditancang kaki, mayuh sedadu ha, meda utai nya. Nyaga sida iya. Kita tau meda ba kerja rasul. Tau. Nyadi nya Paul. Iya dijil. Peperangan pertama iya lebuh iya udah nyerahka diri ngidup diri ngagai Tuhan, iya belaban enggau kuasa pemetang enggau pemerintah nya ke jaku Tuhan madah ba Epesus 6:12, laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau daging, tang ngelaban bala pemerintah. Iya ngelaban bala pemerintah orang Rome. Ti enggai meda pengawa iya nya tadi nagang orang ti bejual tauka nama nya tau nilik orang nya ngiga bisnes bisnes nilik penemu orang lah baka nya tadi nya nya bisi dibayar orang nilik ngena sangkuh. Au. Ya. Jadi ketegal pengawa nya iya dijil. Lalu ba tengah malam semua orang tinduk dua iya lalu besampi muji nama Tuhan. Lebuh kitai muji sampi menyembah Tuhan Kerja ajih Tuhan nyadi. Nyadi nya alai anak lembau muji Tuhan. Amen. Belagu muji Tuhan. Angkat ke suara nuan muji Tuhan. Ya. Jadi lebuh sida iya belagu juai belagu muji Tuhan. Tak nak ngenyit, tak kenyit maya nya. Rantai putus, rantai ba jari, rantai ba kaki, lalu rumah jil nya begoyak lalu beguncang. Ya, semua pintu terbuka magang. Wow, lebuh orang Kristian maju besampi nyembah Tuhan, nya utai ke nyadi ba peda ba alam roh kitai. Amen. Nya utai ti nyadi. Lebuh kitai muji Tuhan, utai ti mempejar nya nyadi ke penjara, utai ke ngeikat kitai, utai ke nyadi rantai ba pengidup kitai nya tebuka putus kediri. Amen. Nya utai ti nyadi. Ya. Nyadi Paul dalam iya belaban ba pengidup iya ba penjara, iya menang. Rantai putus, pintu tebuka, rumah begonchang. Ya, enda ku dapat bayangkan. Ya, lalu semua nya putus magang lebuh sida muji enggau nyembah Allah Taala. Ya. Nyadi, kedua kita meda pengidup Paul. Tang dalam maya nya iya enda meda kereja ajih naka nya aja. Iya lalu melayani. Tu utai ke disebut Paul. Tu ba pengujung pengidup iya ke dibacha kitai ba Timoti empat tu tadi. Ayat tujuh nya. Nyau pengujung lebuh iya ka pengujung pengidup iya. Aku udah belaban bebendar belaban. Iya mega belaban merita ke Injil lalu Ku iya madah munyi tu dalam Korin, aku enda ingat. Perau aku karam, tiga hari kami nadai pemakai, aku chelap nyau gegetak, balam perjalanan kami munsuh datai ngerumpak kami. Ya. Lalu pia mega ular mantuk kami tang kami enda mati. Ya. Berapa kali kami tu di dalam bahaya, ku iya. Ba Korin bisi dita macha tetemu ke nya. Ya. Perau sida karam lebuh sida ngagai Troas ukai semina karam pechah ba tengah lautan umbak gelombang ti besai. Nya pengidup Paul. Peperangan iya memberitakan Injil. Lebuh iya belaban meritaka Injil. Ya. Tang dalam semua utai nya ku iya. Utai nya enda ngelemika iya. Ya. Utai nya enda ngenusahka ati iya. Menyadi ti dikerinduka Tuhan. Ba Epesus, Epesus. Korin, satu Korin bagi lima, ah, bagi sekejap ah. 15. Madah munyi tu. Satu Korin 15 ayat 58. Ya. Munyi tu. Nya alai menyadi, bediri tegap, anang bekinsit, seruran bebendar gawa ke Tuhan, laban kita nemu kita enda lebu gawa ke Iya. Nya alai menyadi, ku iya. Tu Paul empu tu nyebut. Bediri tegap, anang bekinsit, seruran bebendar gawa ke Tuhan, laban kita nemu kita enda lebu gawa ke Iya. Amen. Dalam kitai belaban dalam lumba pengarap tu, dalam kitai belaban betempuh enggau utai ke datai nyerang kitai ari kiba enggau kanan. Jaku Paul ngagai Timoti tauka ngagai orang di Korint tu, iya madah, Nya alai menyadi, ku iya, bediri tegap, anang bekinsit, seruran bebendar gawa ke Tuhan, laban kita nemu kita enda lebu gawa ke Iya. Wow. Bediri tegap. Reti nya tadi kitai mesti megai semua leka jaku Tuhan ti udah didinga kitai lalu ngereja iya. Wow. Nya alai bediri tegap. Ya, anang bekinsit. Taja mayuh munsuh datai nyerang kitai munyi ku kitai dalam Epesus tadi. Ya. Kitai mesti bediri tegap. Anang bekinsit. Seruran bebendar gawa ke Tuhan. Ya. Seruran bebendar arap ke Tuhan. Seruran bebendar ngereja pengawa iya. Mazmur Isaiah bagi 40 ayat 31. Tang orang ke ngarapka penyaup ari Tuhan. Lebuh kitai beperang, lebuh kitai ngetanka pengarap kitai, jaku Tuhan tu datai ngagai kitai. Ya. Tang orang ke ngarapka penyaup ari Tuhan ku iya, deka dikeringka baru. Sida deka ngindang tinggi baka menaul. Lalu sida deka belanda lalu enda nemu lelak. Sida deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Satu iya terebai, dua iya bejalai, tiga iya belanda. Ya. Nya alai orang nama Iban nya tadi mayuh juluk ngindang, lang ngindang. Ti kita tu cerita sejarah mimit ba menua kami Batang Ai dikumbai bisi orang siku nama Ngindang lalu juluk iya nya Lang Ngindang. Iya tu tuba selalu bala sida ake enggau apai tai becherita pasal iya tu orang ti pematak serang. Nyadi Lang Ngindang juluk iya. Ya. Nyadi tu ku tingat ke jaku Tuhan tu tu. Orang ke ngarapka penyaup ari Tuhan deka dikeringka baru. Amen. Lebuh kitai datai ngagai Tuhan, ngarapka penyaup ari Tuhan, kitai deka dikeringka baru. Ya. Sida deka dikeringka baru, sida deka ngindang tinggi baka menaung. Wow. Ribut badai nya tadi tak ngebu ke nuan ke atas empu lalu nuan nadai agi. Just relax, enjoy baka keli kitai tadi. Kita hanya ingin menikmati hadirat Tuhan. Ya. Lebuh masalah nya datai, ya. Lebuh penanggul nya datai, ya. Lebuh penusah nya datai, lebuh pemati nya datai ngagai kitai, ya, lebuh penyakit nya datai diterima kitai berita, kitai ti utai nya tak ngepu ke kitai tinggi agi. Ya. Lebuh kitai ngarap ke pertolongan kitai datai ari Tuhan. Sida deka nginang tinggi baka menaul, sida baka deka belanda lalu enda nemu lelak. Belanda enda nemu lelak. Ya, Isaiah bagi 40 ayat 31. Sida belanda lalu enda nemu lelak. Kala kita nemu orang ke belanda enda nemu lelak. Semina dalam Bup Kudus aja kita meda orang belanda enda nemu lelak. Amen. Lebuh iya mengandalkan kekuatan Tuhan. Ya. Sida deka belanda enda nemu lelak, sida deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Wow. Amen. Bejalai enda nemu lembut tulang. Artinya tulang nya lain memanas orang kebaikan orang berjugit, tulang sida makin hari makin kering. Lebuh sida bejalai, lebuh sida ya bejalai, sida ya tulang sida ya makin kering. Amen. Ya anang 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 lemau juging tauka bejalai lemai-lemai hari. Jaku Tuhan madah sida ya bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Amen. Ya latihan nya manah. Ya. Sida deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Nya lebuh kitai ngarapka pertolongan ti datai ari Tuhan. Lebuh kitai belanda ba lumba pengarap ba dunya tu. Ya. Nyadi dalam Tuhan. Nya utai ti nyadi ba pengidup kitai. Satu, dalam lumba pengarap kitai, kitai diperansang anang bekinsit, bediri tegap, kereja pengawa ke Tuhan laban semua pengawa nya nadai pulai ke pengerugi ngagai nuan. Amen. Semua pengawa ti dikereja ke nuan ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi. Nya alai Tuhan madah minggu nyi kemari. Cuba Tuhan pastor ngasuh aku preaching. Dia aku nyendiaka, oh, aku ka nyendiaka preaching pasal kayu ti tumbuh ba tebing sungai. Nyadi tu tadi tak dini tini hari semua utai tu datai lalu aku tukar enggau tu. Ya, aku ngasaika amat munyi ku jaku Matthew minggu yang sangat meletihkan, minggu yang sangat menyedihkan, minggu yang amat-amat ngasuh kitai lelak ari semua utai. Nya alai jaku Tuhan tu madah Kitai belumba dalam lumba pengarap. Nya alai kitai lelak. Lalu lebuh kitai lelak, kitai perlukan kekuatan ti datai ari Tuhan. Amen. Perlukan pengering ti datai ari Tuhan. Perlukan penyaup ti datai ari Tuhan. Lalu kitai meda orang ti udah belanda. Orang ti udah belaban dalam pengidup sida iya. Kadang orang nya datai betempuh enggau pemati pun ba depan sida iya. Amen. Taja pen aku bejalai dalam arung kelemayang pemati, aku enda takut Tuhan ku meh. Mazmur 23. Ya, laban tungkat enggau gada nuan, pemalu nuan enggau aku. Menyadi dalam Tuhan, taja pen aku bejalai dalam arung kelemayang pemati, aku enda takut laban Tuhan enggau kitai dia. Amen. Nya utai ke peda aku ba menyadi kitai Tino. Taja iya betempuh sampai ke pengujung pengidup iya, nadai mungkin nadai kitai meda ba mata iya, iya orang ti takut. Ya. Tang nya mih iya belanda dalam lumba pengarap, iya belamba datai ba adan, iya belanda megai pengarap iya sampai ke ujung. Amen. Aku enggai panjai ya tang pagi tu chukup tu dipegai kitai. Nya alai ku Paul madah munyi tu, Justru dalam pengelemi aku, ku iya. Tiga kali aku besampi awakka penyakit tu diambi ari aku, ku iya. Ya. Iya tiga kali besampi awakka penyakit ti ba tubuh iya nya diambi ari pengidup iya. Ya. 2 Korin 12 ke Paul madah munyi tu ayat ke 8. Tiga kali aku udah besampi ngagai Tuhan minta penyakit tu dibuai ari aku. Tang ku Tuhan bejaku ngagai aku, Pengasih aku chukup ke nuan, laban kuasa aku nyadi pemadu badas lebuh nuan lemi. Ku iya. Nya alai aku deka lebih agi gaga ati temegahka pengelemi aku ngambika kuasa Kristus meruan dalam aku. Nya alai ketegal Kristus, aku gaga ke pengelemi aku dipechat, dikeduan, diperinsa, enggau dituntung mayuh macham penusah laban lebuh aku lemi, aku kering. Nya meh orang ti nulis statement tadi. Aku udah belaban enggau bebendar. Aku udah datai ba adan lalu aku megai pengarap aku. Amen. Ya. Nya jaku Tuhan kunsi aku enggau kitai pagi tu. Satu, kitai meda kitai udah belanda lalu datai ba adan lalu kitai agi menggai pengarap. Dalam kitai belanda, aku nyimpul kia anang bekinsit, bediri tegap laban semua pengawa dikereja kitai ke Tuhan peda atau kena dipeda orang. Nya nadai pulai ke pengelebu kitai. Ya, dalam kitai meda orang ti mayuh betempuh enggau penguji, enggau penusah, enggau utai ti betarung nyawa pun sekalipun. Laban kitai belaban nya laban kitai nya tadi ukai ngelaban darah enggau dagin, ukai bebukut, ukai betimbak enggau orang. Au, tang kitai melaban kuasa ti enda dipeda kitai. Dini-dini nuan tauka nya penyakit, tauka nya enda nemu aku, nuan pun nemu nemu keadaan nuan situasi tu. Ya, aku nemu keadaan situasi aku. Kitai belaban enggau mayuh kuasa. Kuasa pemetang, kuasa pemerintah, kuasa perintah ti jai baka Paul ti tadi belaban enggau kuasa perintah Rome ti selalu deka ngejil iya, ti selalu deka munuh iya. Ya, lalu enggau kuasa roh ti jai ba dunya tu enggau di atas din. Ari atas bisi orang belaban, ari baruh bisi orang belaban, ari kiba bisi orang ngelaban, ari kanan bisi ngelaban. Tang nuan bisi Tuhan. Ti Tuhan bisi enggau aku, sapa ti ulih ngelaban aku dalam Amen, dalam room. Nyadi dalam Tuhan. Ya, nya jaku Tuhan dikunsika aku enggau kitai pagi tu. Tang kingatka jaku dalam pengidup dunia tu tadi. Ya, lebuh nuan bebasaka Tuhan, Tuhan deka ngupah nuan. Baka Paul Lebuh iya udah ngereja semua tu, iya deka nerima mahkota kehidupan iya. Aram kitai bediri. Ku ngangau ke pastor. Amen. Tuhan Jesus, Nuan Tuhan ti badas. Dalam pemadas Nuan, dalam semaya Nuan ti enda ngelengka enda ninggal, dalam semaya Nuan ti nyadika pengering, nyadika penyukung, nyadika penulung, dalam semaya Nuan Tuhan Jesus ti penuh enggau pengerindu, kami bepegai ba pengamat leka jaku Tuhan tadi Tuhan. Kami deka bepun enggau badas lalu ngujungka pengidup kami enggau badas. Baka gambaran ti udah diberi ulih Paul ti nyebut, Aku enggau naka ulih belumba, belumba dalam lumba. I have fought a good fight. Aku udah belanda datai ke ujung. Aku udah ngintu pengarap. Datai ba garis penamat. Jesus naka mah pemadas semaya nuan. Udah kami datai ba garis penamat. Jaku nuan madah upah udah nganti. Mahkota kemuliaan. Mahkota pengelurus udah nganti. Jesus, terima kasih ke pengamat leka jaku Nuan ngagai kami pagi tu Tuhan. Awakka kami dalam nempuh semua utai, dalam nujah semua utai, lebuh kami nganti Nuan, Nuan renew pengering kami. Nuan lalu menambahka pengering kami baru. Lalu dia pengidup kami dikesemaka baka menaul nginang tinggi tinggi. Menaul terebai tinggi. Enda takut ke ribut kabut besai. Dalam semua kabut ribut nya Tuhan. Dalam semua penempuh lebuh kami sit still and know that you are our Lord. Duduk jenuh lalu ngelala nuan mah Tuhan kami. Lalu dia Yes. Pengering ti baru. Lebuh kami belanda kami enda ikal. Lebuh kami bejalai kami enda lelah. Kami terus bisi pengering datai ba garis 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 penamat. Lalu leka jaku nuan nyebut, Well done. Well done. Badas amat. Naka mah pemadas Tuhan kami. Naka mah pemadas Tuhan kami. Ku datai ubah hatiku baru ulih pengasih ti bisi ba nuan. Tuhan ku nemu pengerti ti bisi ba aku deka dibuai oleh kuasa pengerindu Nuan. Gaga meh aku dalam pengerindu Nuan. Bai ku semak ngagai Nuan. Lebuh ku nganti ku terebai baka menahu terebai enggau Nuan ti ngulu ku dalam kuasa pengerindu Nuan. Sekarang kita belagu lagu tu. Tuhan ku datai. Tuhan ku datai ubah atiku baru ulih pengasih ti bisi ba nuan. Tuhan ku nemu pengerti ti bisi ba aku ka dibuai oleh Kuasa pengerindu kuasa pengerindu Nuan. Gaga meh aku dalam pengerindu Nuan. diri ngagai sapa ti ka minta sampi. Kitai ulih datai ke mua enda uhh uhh agi tu mega kitai bisi dedication uhh anak Stephanie agi ulih datai ke mua diatu lalu ngagai bala bukai ti ka minta sampi uhh kitai mega meri peluang ingat pengering kitai ari Tuhan pengering kitai semina ari Tuhan. Lebuh kitai acknowledge pengaku Tuhan baka orang ke belumba nya tadi pengering kitai di renew Tuhan diberi iya belama iya. Pastor Philip ya. Amen. Amen. Tu ngasuh Pastor Philip besampi lalu dedicate anak tu ngagai Tuhan. Haleluya. Pagi tu kami nyerahka anak tu ke benama Joel Eliza ngagai jari nuan Tuhan. Pagi tu hari mit anak tu diserah ngagai nuan. Lebuh iya besai iya diguna nuan. Iya dikangauka nuan. Iya dipilih nuan. Iya diserara ari dunya tu dikena ngereja pengawa ti kudus, ngemesai sereta ngemuliaka Allah Taala. Iya deka nyadi saksi nuan. Oh ba endur tu enggau ba endur ti besai agi. Tuhan kami sampi nyerahka menyadi kami STP seduai Andrew ti nyadi apai ti nyadi indai. Awakka seduai iya nyendiaka tempat enggau anak tu betumbuh besai, kering, tegap, bepenemu sereta ngangi ngasika nuan siku aja. Jesus berekat anak tu. Lindung ayung iya ari kuasa ti jai. Geraika iya ari semua utai. Lalu guna iya, guna pengidup iya, guna, oh Tuhan masa depan iya ba jari nuan siku aja. Jesus terima kasih. Anak tu deka ngerinduka Tuhan lalu ngerinduka apai indai iya lalu ngerinduka semua orang ti begulai enggau iya laban iya udah dikerinduka Tuhan lebih ari semua iya. Jesus terima kasih. Puji ke nama nuan. Berkat ruang bilik tu enggau berkat ti datai ari surgawi. Penuh ke pengidup sida iya enggau leka jaku nuan ti amat iya kaya. Dalam nama Jesus kitai dep besampi. Amen. Hallelujah Jesus. Kami nyerahka anak mit tu asal belakang. Ti diserah ngagai Tuhan mega pagi tu. Kami besampi Tuhan. Roh Allah Taala ti idup datai ngagai pengidup anak tu. Oh Tuhan kami gaga iya ada ke dunya. Ukai kebetulan tang iya deka nyambut pengasih Allah Taala. Iya deka nyambut semaya Allah Taala. Iya deka ngamatka semua jaku Tuhan ba pengidup iya. Berekat anak tu enggau berekat ti datai ari Nuan, enggau penemu ti datai ari Nuan, enggau urapan ti ditatak ba pengidup iya, urapan ti enda kala lengka ari pengidup iya. Lalu nya deka ngiring pengidup iya ngagai semua pemendar Allah Taala, semua pengamat leka jaku Tuhan. Kini-kini ke iya bejalai Tuhan, lebuh iya besai, iya rindu muliaka nama Tuhan. Iya rindu besaksi, iya rindu bejaku, iya rindu becherita ke pasal pemesai Allah Taala, rindu becherita ke pasal pemadas Tuhan dalam pengidup iya, ngagai apai indai iya, ngagai aki ini iya, ngagai kaban iya, ngagai tempat endur iya, oh Tuhan dini-dini Tuhan nganjung diri hari. Jesus putus ke semua kaul enggau dunya. Putus ke semua sumpah enggau kutukan iya. Oh kami serahka anak tu semina ngagai nama Jesus siku aja. Jesus terima kasih. Kudus ke iya. Haleluya. Lalu berkat anak tu. Alak ka apai indai iya mega datai nerima nuan. Ngelala nuan. Lalu betuai ke nuan siku aja. Jesus terima kasih. Kali ini ati ngibuh nya. Dalam nama Jesus. Haleluya. Di dalam terus di dalam hadirat Tuhan. Kita terus muji ngemesai ke nama Tuhan. Tuhanku datai ubah hatiku baru ulih pengasih ti bisi ba nuan. Tuhanku nemu pengemi ti bisi baku ka dibuai oleh kuasa pengrindu Aram bala menjadi semua kita ngangkat ke. Haleluya. Tagame aku dalam pengrinduan Bahiku semak ngagai nuan Lebuhku ganti ku tebai baka menahu terebai ngawan di ulu dalam kuasa pengrindu. Haleluya. Tanggame kami dalam pengrindu nuan Tuhan. Aku dalam pengrindu. Amen. Amen. Bagiku semak ngagai nuan Lebuhku ganti ku tebai baka menahu terebai ngawan Inguluku dalam kuasa pengrindu. Sekali baru kita madangkan Tuhan tagame kami dalam pengrindu nuan Tuhan. Haleluya. Kami aku dalam pengrindu baikku Bagiku semak ngagai nuan. Ya Tuhan, baik kami semak semak ngagai nuan Tuhan. Lebuhku kami Tuhan Ku tebai baka menahu terebai ngawan Tinguluku dalam kuasa pengrindu. Terebai ngau nuan. Terebai ngawan Tinguluku dalam kuasa pengrindu. Haleluya, haleluya. Oh, kami terebai nuan Tuhan. Oh, Kami semak ngagai nuan. Jesus, terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih ke leka jaku nuan Tuhan ba Isaiah dingingat ke kami Tuhan. Lebuh maya kami lemi, kami dikering ke nuan baru. Lebuh maya kami nadai daya Tuhan, Nuan ngangkat kami baru Tuhan. Dan lebuh maya kami Tuhan ngasaika kami down Tuhan, Nuan mai kami, Nuan ngangkatka kami terebai tinggi begulai enggau Nuan. Apai, terima kasih ke pemanah pengasih Nuan ti seruran enggau kami. Munyi ke dipadah ba Masmur 23 bagi enam ti madah, Pemanah enggau pemaik Nuan seruran enggau kami diatu enggau belama iya. Apai, kami nuntut, kami claim leka jaku Nuan, Tuhan. Nuan, Tuhan ti enda kala ninggalka kami kediri. Nuan, Tuhan ti semampai enggau kami, Apai. Terima kasih Tuhan ke pemanah enggau pengasih Nuan. Jaku Nuan Tuhan ti nyadika tegu dalam pengarap kami, ti nguatka pengarap kami Apai. Oh haleluya kami nyerahka semua bala raban CBC ngagai jari Nuan baik ke ba endur tu baik ke meda secara live ba Facebook enggau YouTube Tuhan. Oh dini di endur kami Ti ngemesai ngeninggika nama Nuan Tuhan. Sehari tu Tuhan kami diperkuatkan baru. Sehari tu kami dikeringka Nuan baru. Sehari tu kami digeraika Nuan baru. Ari fizikal, ari kerohanian kami Tuhan. Nuan Tuhan ti ngering menguatkan kami dalam semua keadaan kami, dalam semua musim kami. Tuhan, Nuan in control dalam setiap iya. Terima kasih Tuhan. Pemanah pemaik Tuhan enggau kami belama raya. Berkat ke semua bala menyadi kami, pemulai sida rindu tu Tuhan. Pengasih Tuhan enggau sida iya, berekat Tuhan ti enggau sida iya dalam semua pengawa sida seminggu ti ka datai. Tuhan, Nuan nyaga ngemata ngelindung ngayung sida iya Tuhan. Setiap iku kami dijaga di oh dikemata ka oleh Nuan. Terima kasih Apai, kami nyerahka pemulai kami ngagai jari Nuan Tuhan. Awakka nama Tuhan ditinggika, nama Tuhan dimuliaka laban Nuan Raja atas segala raja. Tuhan ti pemadu iya ditinggika Tuhan. Haleluya. Di dalam nama Tuhan Jesus kami tidak besampi. Semua kita nyebut Amen. Haleluya. Semua. Terima kasih ya. Temu baru minggu ti ka datai. Pulai enggau pengaga enggau pemaik datai ari Tuhan. Tuhan berkat semua kitai.